Ai-kafé hun ida monu hodi hanehan Natácia iha suku Tirilolo, munisípiu Baucau. Udan no anin boot ne'ebé akontese segunda-feira ne'e, mais ou menus tuku 9 ho balun oras Timor-Leste, rezulta ai-kafé hun ida tohar hodi hanehan vítima Natácia Zelina Belo Fraga, ho idade 23, mate fatin iha aldeia Lutumutu, suku Tirilolo, munisípiu Baucau. Aman husi vítima Carlito de Assis Fraga hateten, kronolojia akontesimentu ne'e bainhira vítima fase hela roupa iha torneira públiku besik uma, derrepente ai-kafé tohar, monu hanehan vítima, hafoin família ho viziñu sira ajuda hasai vítima husi ai-hun okos, hodi evakua ba Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau, maibé labele salva nia vida tanba hetan pankada maka'as iha ulun no kakorok kotuk. Hanesan aman sente triste tebes ho dezastre ne'ebé la espera ne'e. Ne'e primeiru sira lori roupa ne'ebá atu fase ne'ebá. Ha'u mós tuur hela kotuk ne'ebá. Kotuk ne'ebá mak labarik sira hakilar dehan monu de'it, monu de'it, hanesan ne'e to'o prontu ha'u bá. Vítima toba tiha ona iha okos ne'ebá. Ha'u-nia oan toba tiha ona ne'ebá, entaun ha'u labele saida tan ha'u mós haree ida-ne'e, ha'u trauma be ha'u labele foti be. Ai mós hun boot. Ne'ebé ha'u konsege ha'u halai fila fali de'it. Halai fila fali ha'u tanis de'it, hanesan ne'e mak foin ninia aman sira sorin mai mak foin be. Utsa ai mak foin dada sai nia. Mate kedas fatin ka? Mate, ne'e ninia iis uitoan entaun sei ospitál mak foin be. Mas nia sorte de'it mak iha. Iis dala ruma koten. Sorte de'it mak iha. Mate fatin. Mate husik hela oan na'in hira? Na'in ida, mane ida. Mate be naran saida? Natasha Joselina Belo Fraga. Depois be mate tiha mak sira mai kadu ai ka? Foin akontesimentu, vítima lori tiha ba be ospitál, depois ne'e mak foin sira ekipa sira mai be kadu ai. Bombeirus, ya? Bombeirus. Xefe Suku Tirilolo Elvino Freitas Belo hateten, depois de simu tiha informasaun husi família vítima, nia parte to'o kedas iha fatin akontesimentu, hodi halo identifikasaun no rekolla dadus ba dezastre ne'e. Tuir informasaun ne'ebé maka ha'u rona husi família katak ha'u-nia komunidade husi suku Tirilolo, aldeia Lutumutu, ne'ebé maka ho nia naran Natasha Assis Belo, idade 23. Katak nia ohin dadeer-saan nia fase roupa. Iha torneira ka TPN nia okos. Entaun kuaze hodi kalan, kuaze tuku 2 ka tuku 3 ne'e, mais ou menus hanesan ne'e, udan anin maka'as. Entaun ita haree rai dodok ona. Entaun nia mós la espera katak dehan katak la iha asidente ruma. Maibé nia mós fase roupa iha TP okos. Entaun nia la konsege hatene katak ai ne'e tohar ka la tohar, nia la hatene. Maibé hetan derrepente ai ne'e tohar, tarutu mós nia la hatene. Derrepente ai ne'e tohar, entaun monu langsung ba nia leten, habit nia ulun. Entaun família sira iha besik ne'e mós la hatene. Entaun família viziñus ne'e mak haree, kuaze sira na'in lima ka na'in neen mak mai salva. Entaun hi'it sa'e ai ne'e, lori ba ospitál, maibé la konsege salva tanba tuir médiku katak ninia ulun-fatuk maka rahun. Tanba ida-ne'e maka nia to'o ospitál, nia hakotu nia iis, ohin loron ona mai fali iha ninia hela fatin. Matebian Natasha Joselina Belo Fraga husik hela nia oan mane ida no nia kaben. Enkuantu tuir planu, serimónia fúnebre ba matebian Natasha Joselina Belo Fraga iha kuarta-feira semana ne'e iha semitériu públiku Tirilolo Baucau. Feliciano Venâncio Belo, GMN.